te whawhai tuatoru, kei a Edmund Eramiha rāua ko Tirakarere a Pāpā. He toa tokorua e kaha nei, e pakari nei ki ngā mahinga rākau. Kei tēnā, kei tēnā, te ara e puta ai te ora. My strategy, um, I guess, for me, what I've been doing since I got here is uh, sleep and eat. They have their ways of preparing, I have mine. So I'll admit, he, he's got a bit of fitness on top of me. And um, I guess I just have to hit him harder. I'm looking forward to it, excited. I, I hope I'm going to do well. Go hard, bro. I'm little, but I'm strong. I have to let the toa and myself come out, I guess, and, and also also give them a different experience of, of, um, of our kind of fight. Um, I'm just going to play it nice and relaxed and just keep relaxed, keep calm, but also also put some mana and everything that I do. And I know he's going to give it back hard too, so we're both going to go for ours, give him a good go, and make him say, oh well, say walk in the park. Give it heaps of bro T, and um, don't hold back, so I won't be holding back, bro, and um, just give it hard, go hard, and mahi te mahi, bro. Ka huri aro rā ki te papahoro rākau ki te whawhai. Mai e tāwhiwhiti atu ki a Tū. Ka ea ngā karakia, ka tomo ki a te marae. Boys go hard, move. Just do what you gotta do, do the mahi. Work hard, and score those points. But I think towards the end there, they'll, they'll actually start taking it seriously, and it, it should, um, uh, we'll see who, who, who comes out from that round. E toru wāhanga ki tēnei whawhai, e rua meneti ki ia wāhanga. Ko Edmund e mau pango nei, e whakaeke ana ki runga o Tirakarere. Piro! Ka riro i a Edmund te piro tuatahi. Ka kaha hoki rā a Tirakarere, ka ū. Ka pai rā tēnei whawhai a ngā toa, hāngai ana. Ka kaha te tukituki a ngā toa, engari me tika tonu te wero ka whai piro. Kua hipa nei te kotahi miniti, ā, kua tau ngā toa ki tēnei whawhai. Rere kau ana ngā rākau a ngā toa, nā wai rā ka tau. Ka tata ki te paunga o tēnei wāhanga. Piro! Haere ki rā pā atu. He's got that, um, he does kickboxing, you know, so he knows when to attack, you know, he's got that reading ability, so fucking, he'll be one to watch out for. He's quite, quite um, for himself, so um, I think Tito will be testing the waters more than, than Ed would be. Kia uru mai! Tua! Tere tonu te whakaeke a ngā toa. Tere tonu te rere a ngā rākau. Piro! Ka whai piro rā a Edmund. Piro! Ka pai wēnei koringa a Edmund e kimi nei i ngā puaretanga kei te hoariri. Nā wai rā ka kitea. Ka kaha a Edmund ki ngā momo tū katoa e āhei ai ia. Nā te tere, ka uaua ki te karo, ka ū anō. Pai tonu tēnā whakahoki a Tira Karere. Tere tonu a Edmund, ka kaha hoki ki te whakarerekē i tana tū ki te aroaro a tana hoa. Ka ū pai tā Tirakarere, engari me kaha ake, e pau haere nei te wā. Ka kaha tonu ngā toa, ka mutu te wāhanga tuarua. This round I gotta go with Leeds. Simply because he's got height and speed. I think Ed might give him a tune up there, bring him back down to earth. In terms of um, experience and martial arts, uh, I'm guessing uh, bro Ed. Tukua! Ko Edmund e mau pango nei, te toa e kaha ana ki tēnei whawhai. Heoi, kāre anō a Tirakarere kia hinga noa. Hiro! Ka kaha tonu a Edmund ki te rapu i ngā hua o te whawhai. Ka ū pai anō. Ka pai wēnei koringa toa a te tokorua nei. Hiro! Tere tonu. Ka kaha tonu a Tirakarere, kīhai i ū. Ka kaha anō, ka ū. Kotahi anō ki a Edmund. Ā, pau kaha nei ki tōna mutunga. Ka pai tēnā wero ki te hoariri. Mīharo ana ki ngā tikanga whawhai e kitea ake nei. Ka kaha ngā ārai a Tirakarere, he piro te whakahoki. Ka pai tēnei whawhai, he whakapau kaha te mahi. Ka rere ngā piro, ka mutu rā te whawhai. Piro! Kia mataara, kia mataara. Haere ki ngā pātū. I didn't really not expect none of this. I thought it was going to be a real hard out, real, real hard out whawhai. First time actually uh, in combat, so no, I wasn't expecting that. Just trying to give him as much hard hits as I can so he can give back, just so, just so I can see the real toa in him. Yeah, a bit, a bit exhausted, tired, hungry. Kua ea te whawhai. Me rapu te huanga mai ki ngā toa tokorua nei. Tēnā kōrua e ngā toa. Ka nui te mihi ki a kōrua. Tēnei mahi ātaahua i te rā nei. Ka mihi hoki ki ngā pūkenga hou e haria mai ana ki roto ki tēnei wānanga, ki runga ki tēnei papahoro rākau. Āe rā, he mahi taumaha. Nō reira, anei rā, te toa mō tēnei, mō tēnei rangi, mō tēnei tātai rākau. Ki a koe, Heads. Hongi, whakanuia. It's too much bro, um, like I said, I'm little, don't go easy on me, I just have to pick my game up. I was giving it my all, like I said I would, and I was hoping you'll give your all, but maybe in, in given time, we'll meet up again and have another whawhai. Kia ora. Mai e te kāhui o ngā toa. Maui Productions.